PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál detein na'in ba prodús SDSB ilegál iha Cristo Rei. PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál orienta ekipa konjunta kompostu husi DIK, Departamentu Informasaun Polísia, Servisu Nasionál Intelijénsia, Unidade FALINTIL no N2 Navál, kaptura imediata na'in ba prodús SDSB ilegál iha área Cristo Rei, iha loron 30 fulan Maiu ne'e. Iha operasaun ne'e, ekipa konjunta kaptura ema na'in-tolu, kompostu husi na'in ida ba mákina produsaun SDSB, no naran inisiál MBFP, nu'udar na'in ba kupon putih ou jogu ilísitu JDC, hanesan sobriñu, no FDVCM, hanesan sosa no lori ba distribui. Na'in ba SDSB daudaun ne'e halo ona prosesu identifikasaun, submete ona ba sela detensaun, hodi kumpre oras 72, hafoin kumpre, sei submete ba Ministériu Públiku kazu ne'e ho prosesu ho NUC 0135/24 PNSIC. Informasaun hirak ne'e, Timor Post asesu husi ekipa konjunta iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili. Suspeitu prinsipál inklui testemuña na'in-rua seluk, ekipa konjunta kaer iha Postu Administrativu Cristo Rei, Suku Ailok, Aldeia Kitutu, lokál iha Aibubur laran, iha loron kuarta, mais ou menus tuku 4 liu minutu 10. Ekipa konjunta mós sita evidénsia sira hanesan komputadór Dell ida, printer tolu, inklui kupon Betfort no Amizade. Tuir informasaun, suspeitu BMFP estabelese jogu ilísitu ne'e hahú husi tinan 2021 no produsaun kupon ilísitu hodi distribui ba territóriu nasionál ho ilegalmente, tanba la iha legalidade. Reportajen Melanie Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.